Širom Srbije večeras skupovi protiv blokada. Kako je istaknuto, cilj im je da se iskaže nezadovoljstvo blokadama, ali i da se pošalju poruke jedinstva, odgovornosti i važnosti dijaloga u društvu. Nekoliko je žarišnih tačaka u glavnom gradu iz večeri u večer gde se ukrštaju suzavac, bes, vatromet, pobuna, kamenice, otpor, staklo.